Azul merra fell-awen, anṣuf yes-wen wid ad d-ittabaɛen sɣur Rivma TV neɣ RM TV, dagi srid deg yiwet n taddart gar tudrin n tmurt n Leqbayel, aql-aɣ dagi deg yiwet n taddart meqqren Axenduq. Ass-agi ahat ad nehḍer kan ɣef yixxamen, ɣef l'architecture n tmurt n Leqbayel, dagi ad neṭṭef tagi meqqaren tazeqqa. Tazeqqa, tagi, voilà, tazeqqa, deg-s kullec. Tagi d tazeqqa, akka tura nettfilmi-tt-id s wadda. Ma nḍur-d akka tama-agi ad naf tawwurt ansi keččmen, neɣ ciṭṭuḥ n ufrag. S wadda, anda akka ddaw tzeqqa-agi, d tazeqqa nniḍen, d tawacult nniḍen. Mi ara d-tḍewreḍ ar tama-agi nniḍen, ad naf d acu yellan dagi d amedya deg yixxamen-agi n tmurt n Leqbayel. Yal axxam yesɛa tawwurt tettmuddu ar uxxam nniḍen, mecraken akk wagar-asen, ad nettwali wagi. Yernu, amek ara d-nini, tudrin n Leqbayel d yiwet akk n twacult, ma neṭṭef akka ixxamen amek akka dduklen, nezmer ad d-nini aṭas n twaculin i yettɛicin da. Tihin daɣen akkin d tazeqqa. Dagi daɣen ar tama-agi nniḍen d tazeqqa nniḍen teɣli. Ad nettwali tudrin n Leqbayel anda i bnant, bnant ddaw idurar, neɣ atta tazeqqa nniḍen, tihin d tazeqqa iwsawen. Ad nḍewwer ar tama-agi nniḍen, ad naf tazeqqa nniḍen. I tilmast yettili ufrag. Akkagi tigi akk d tizeɣwin. Wala amek gant, ma nehḍer-d kan ɣef tudrin n tmurt n Leqbayel. Généralement, amek ad d-nini, d yiwet n twacult i yettɛicin. Ma tafem akka tazeqqa teqqen ar uletma-s, d yiwet n twacult. Ad d-nini daɣen, mkul axxam yesɛa tawwurt tettmuddu ar wayeḍ. Dagi amek i d-ḥkan les historiens neɣ imezwura. Nnan-ak zik, ɣef lxuf, ma yella ikcem-d uɛdaw, nutni ad ffɣen, ad kecmen di tama-agi, ad ffɣen d awessar, d asawen, sɛan akk les sortes. Ad nettwali aẓru-agi, wagi qqaren-as aẓru Ceɛban. Sufella-yin qqaren-as aẓru Yidir. Wihin ma nali d asawen, ad nwali directement lebḥer. Mi ara d-nini tudrin n Leqbayel bnant akk ɣef tɣaltin, tagi c'est la nouvelle construction, d tizeɣwin i yellan dihin, hudden-tent, bnan, lqella n wakal. Nesḥissif s waṭas ma yili useḥbiber n tzeɣwa-agi. Ad d-nini kan ayɣer Leqbayel bnun di tɣaltin. Xas akka wagi tettwalim dagi d yiwet n twacult, imi sɛan akal anda nniḍen di lewḍa, anda i xeddmen timizar, sɛan aṭas. Ama d tura tekker nouvelle génération, ttruḥun bnun deg-s. Ayɣer? Bnun dagi akal-nni yettilin di lewḍa, ḥerzen-t di tfellaḥt deg-s, axaṭer zik tamɛict tettili ar wakal, ma ur texdimeḍ ara ur tettetteḍ ara. Ɣef waya ad tafeḍ bnan deg imukan anda ur telhi ara tfellaḥt, deg idurar. Voilà, ad nettwali. Dagi d yiwet n taddart. Dagi akka ad neṭṭef kan amedya ɣef taddart-agi. Amkan-agi anda akka tura ad d-sfilmiɣ akkagi, wagi qqaren-as At Muḥ Usɛid. Bac akka ad neṭṭef amedya n taddart-agi ɣef tudrin akk n tmurt n Leqbayel. Ad neṭṭef d asawen, qqaren-as At Ɛmer. Akka ɣer tama-yin akkin i Ɛmer. Akka d asawen qqaren-as At Muḥend. Akka d awessar qqaren-as At Ɛli. Amek i d-ḥekkun zik wigi llan d aytmaten, usan-d di rebɛa, mkul yiwen yeṭṭef tama. Tudrin akk n Leqbayel, nezmer ad d-nini akkagi akk i d-kkrent. Ad d-naf taddart-nni, ad netbeɛ, ad naf aẓar-nsen, d yiwen, lejdud-nsen, d yiwen. Akka, tagi c'est une petite vidéo kan ad wen-d-nexdem. Ma d-nuɣal ɣer tzeqqa, tagi d tazeqqa aql-aɣ nfilmi-tt-id sufella, sufella ttarran-as aqermud, aqermud-agi iḍewren. Yella wanda zik xeddmen-t dagi, neɣ ttaɣen-t-id wagi yellan zik. Seddaw uqermud ad naf akal, ttarran-as akal. Ddaw n wakal-nni ad naf aɣanim. Ddaw uɣanim-nni ad naf isulas, ad naf tigejda, ad naf ayen akk, ayen i t-id-yeṭṭfen d asawen. Ma nezmer ad d-nini akka, ass-a n wussan umi qqaren lkufraj. Daxel ad naf généralement nettaf tlata isulas, tlata tgejda. Talemmast, d tin i d-yulin anda akken yella uqermud-nni iri iri. Ɣer tama azelmaḍ, tama ayeffus, tettili usalas nniḍen. I tlemmast, lǧiha n wadda, ttilint tgejda, tlata tgejda. Généralement, d asawen nettaf ayen mu qqaren aguns, aguns, deg waguns dinna ccɣel ma d-nini ṣṣalu n wass-a, aguns kullec yettili deg-s. Ad naf iharyan, ad naf ddekkan. Mi ara tkecmeḍ di tewwurt, akka i d-iqabel uhri d ameqqran. Sufella iheryan-nni ttilin ikufan, ikufan n wid ttejmaɛen nneɛma, ay tazart. Lǧiha n wadda, zga lǧiha n wadda xeddmen muqqaren addaynin, wagi xeddmen-t i lmal. S wadda nettaf tazuliɣt, ay ssufuɣen aman iwessax d awessar. Sufella nettaf yiwen n ṭṭaq qqaren-as d amecṭuḥ, ṭṭaq akka, ma nezmer ad t-id-nwali ɣer tzeqqa nniḍen. Wihin ṭṭaq iwehhu i tzeqqa akk, ittwehhi-d d awessar, ansi d-ikkat yiṭij ṣṣbeḥ, bac taṣebḥit ma d-iwet yiṭij. Amek i s-qqaren a Karim? Tujrut. Ha? Voilà, tujrut, voilà. Tujrut i s-qqaren akka i d-yenna Karim. Yiwwas ad nuɣal s ttfaṣil ad d-neḥku akk ayen yellan daxel n tzeqqa, imi akkagi sufella kan ass-agini. Voilà, tagi d tazeqqa, attan tewwurt-is, ad truḥeḍ akka di lǧiha-yi, tella tzeqqa nniḍen. Aman ur keččmen, ttarran tiqqit, ma yella yerreẓ uqermud, ttarran-tt-id, ttɛawaden-as. Mi deg iseggasen-agi ineggura, qrib ahat ur d-nettaf ara tizeɣwin, qruḥent. Ad neṭṭef daɣen aẓru s wacu bnant tzeɣwa. Wid iḍebɛen s waṭas, ad nettwali. Meqqren. Ikemmel kan ɣef wawal-nneɣ. Ata, ma ad nini tazeqqa s wacu tebna, ata. Wagi d iẓra s wacu tebna tzeqqa. Ata. Lǧiha n wadda zga bennun s imeqqranen, iẓra imeqqranen. Acku tettali tessenqas. Ad nettwali tura wagi acḥal imeqqur. Voilà. Wagi mačči dagi kan, mačči dagi t-id-wwin, wwin-t-id ansi nniḍen. Acu n ttawilat yellan, acu. Ad nettwali tameqqrant-agi daɣen tewwet-d akka, tɛawed akka. Xas akka taɛlayt-agi daɣen, atta. Lǧiha-in akkin tella ila umagi yiwet n tzeqqa, tesɛa azal n mitir u ɛecrin ublaḍ-nni i yesɛa. Ata umagi, umagi yesɛa waḥed 80, 80. Ata, tagi d tameqqrant. Ata. Kulci yers. Ata. Kulci yeḍbeɛ. Wagi tura d axxam n yiwen, ar tama-agi d axxam n wayeḍ. Ad d-neṭṭef kan tazeqqa-agi tura. Yiwen uɣalad gar d win yellan rrif-is. Yiwen uɣalad, ata ma d-nenna zgelin, d acu yellan ddaw uqermud. Ddaw uqermud, voilà, tufiḍ-t dagi. Yella wamek ad d-nesken. Nna ddaw uqermud nettaf akal. Akal, wagi d akal, wagi qqaren-as akal azeggaɣ. Wagi xeddmen-t, ttekksen-t-id, xeddmen-t, ttarran-as aman, ttedzen, ttarran-as alim, i wakken ad iplati, ad iṭṭef. Ad iṭṭef ucca ad ikcem. Wagi d aɣanim, aɣanim ẓeṭṭen-t ccɣel uferrug, ay ufiɣ fessun tazzart i lweqt-agi. Wagi d aɣanim. S wadda, ad naf asalas. Wagi d asalas, wagi ttekksen-t-id daɣen deg umadaɣ, di ttjur, di lweqt i wakken irekku ara, mačči kksen-t-id kan. Kullec si leḥsab igerrez, ma asalas ad t-id-tawiḍ di lweqt, aɣanim-agi ad t-id-tekkseḍ daɣen di lweqt-is, i wakken irekku ara. Akal-agi ad t-id-tekkseḍ daɣen, mačči d akal kan teẓẓu, anda teẓẓun, wagi d akal azeggaɣ, neɣ amek i s-qqaren, ttarran-as daɣen alim bac akken ad iṭṭef. Mi tqeɛden akk sufella, ttarran-as aqermud-agi. Wagi qqaren-as aqermud n wussu amezwaru, wagi ad t-ssun irkul, wagi ttarran-t sufella, yettkerwazi. Sufella uqermud-nni ttarran-as iblaḍen, iblaḍen bac ma ad d-iwet waḍu, ur ttnaqalen ara iqermuden-nni. Ur ten-ttciddin, ur kra illa. Voilà. Wagi d iblaḍen i ttarran sufella iqermuden. Ata usalas-nni ur d-iffeɣ, wali ma acḥal ihraw. Ma neṭṭef asalas-agi. Aya, acḥal n lesnin fell-as wagi ur yerka, ur yesɛa lproduit, ur yesɛa lgudru, ur yelli yerka ara. Ukan mačči ciṭṭuḥ n waman i t-iḥuzen dagi, yerku ara. Ala, tanemmirt-nwen, nettmenni teɛǧeb-awen la vidéo-agi, nxeddem-itt-id kan akkagi kan. Ayani, tanemmirt-nwen, di tikkelt nniḍen ad nuɣal ɣer-wen. Abonnez-vous sur Rivma TV Web. Saḥitu.